Kë ban jam thïn ëköölë, ee kë loi rɔt në community da yic, në gäŋ yen wɔ mïthkuɔ gɔ̈k, ku nyuuth yen mïthkuɔ col ke nyuuth keek, ke ye kɔc cï riääk arëët baai tënë. Alë ba luel ku luɛl ke yï mïthkuɔ acï liääp arëët, acï dhël wuɔ̈c thok, dhël yen wɔ cath thïn. Ku wuɔ̈c ke dhël thok yen ka kaar ba jɔ̈k kɔc amääth, ku ba kuany cän bï nyic ye dhɔ̈l ku yen mïth ke dhël wuɔ̈c thok. Në nɔŋ wok ayuku col ku tïŋku TV nyin kë cɔl arëët kawaja, ye mïthkuɔ ke cï cuɔ̈c ja riääk arëët, wala yo nɔŋ ka tɔ̈ thïn, nɔŋ ka tɔ̈ në cɔl cök, yöŋ yen kackuɔ cal arëët, kënë ka ba kuany yic amääth, ku kënë ka ban jam kënë week. Në kë loi rɔt cän thiëëth atɔ̈ thïn, ku atɔ̈ parent thïn kɔc nɔŋ mïthken, në ciɛɛŋ cïn wɔ cieŋ paan, cï wɔ cï bɛ̈n paan jadid, ku paan kënë akuc wɔ cieŋ ë cieŋ yen. Kɔc ë cɔl Aboriginal ke nɔŋ ë paan kënë, acït mandan, ku ka ɣɛn cï diɛɛr arëët, aya luel në ruɔ̈n kök, ku cuk rin nyiec looi, ka Aboriginal ke ka bï ya better në wɔ, ka bï wɔ wuɔ̈r arëët ë dïïtë. Yöŋ yan ë luel aya kënë, yen mïthkuɔ Manassa, kek ayeke cɔɔl, special mïth cɔl mïth dhuɔ̈k, boys, kek acï ya mickila. Ye mïth ke cï ya mickila, wala nɔŋ thiëëth atɔ̈ thïn, kënë ka ba rɔm kënë week. Ka ban ke jam thïn anɔŋ ka kuɛn keek thïn, cän an kuën këden cɔl community development. Ku community development anɔŋ ka juëc ke jany nɔŋ course cɔl Aboriginal history akuɛn. Ë bï thöŋ kënë ka kuɔ loi röt ka Africa, ku ka loi röt paan Aboriginal baai tënë mën bï kawaja. An kuën këden cɔl sociology, ku sociology jam tënë society yen a function thïn. Kakë ka cak kuën ku anɔŋ ka juëc yen yan ke tɔ̈ thïn ke ka loi röt në community yic. Kakë ka ban ke jam thïn amääth. Kë thiin de lë ba jany yen ëtën nɔŋ wok, ku wɔ kɔn nɔŋ mïthkuɔ. An cï bï jam an cï nɔm meth, ku acie ladhim anɔm nɛŋ meth, an ë piac dït ë nïn ke, ka can, ka jam an ka can ke tëëk thïn, anɔŋ run ke 11 baai tënë. Ka yan ka cït ka ke jak nyin, ke töŋ tɔ̈ dït ca tïŋ arëët ke cï rɔt wuɔ̈c arëët, wɔ cï bɔ̈ ku pɛ̈l ku mïthkuɔ në jur cin, acï mïthkuɔ cuk ku päl kawaja cin. Ku kawaja, yen cän bï kɔc bï ke geer ka cie kɔc dït ke yeke la yök, aya mïth ka yeke la yök. Në nyiɛc ke apiɛth të cïn kɔc kök, ke kɔc ke la adɔc la liääp, ayï dhël ke dɔc, adhël dɔc wuɔ̈c thok. Wei adiäär, ku mïth, ayï dɔc yiɛi, dhël cïn kɔc ë cath. Kënë ë rɔt looi ëdë, ë rɔt looi në ka jadid cï ke la yök. Ku ke kɔc ënhë cak lueel ke ka jadid ayï ke dɔc piŋ apiɛth, ku dɔc ke lɔ thïn, dɔc ke yiëi thïn. Ma lec ënɔɔnë kɔc bï ke la gur buk, but ee yï ka ye lueel. Kë yan ke cït kënë lueel, në wɔ cï bɛ̈n paan kawaja, ku buk yök TV ke ke jadid, ke cuk woi arëët ë dïïtë. Ku ya woi ëbɛ̈n ake cï mïthkuɔ. Ku këriëëc ëbɛ̈n anɔŋ lööŋ ke anɔŋ ke piɛth ku anɔŋ ke rɛɛc en keek. Në TV nyin ëtɛ̈ɛ̈n ba woi ke ka nɔŋ ke yï tïŋ cï gɔ̈r, anɔŋ G, ku anɔŋ PG, ku anɔŋ M, ee kakë cɔl TV classifications. Yöŋ yen ke looi ya kawajat, anɔŋ ka wën yeke nyuɔɔth, ka wën cï lɔ bïk piath kënë mïth. Yöŋ yen acie piath kënë mïth, because mïth aake dɛ̈ lë bï ke tïŋ ku luel ke yen të yen ë luɔi thïn ku lɔ ku looi kë. Kënë ka yen nɔŋ na ye tɛ̈ tïŋ ke movie cï gɔ̈r ke M, ke mature audience, ee mɛnh wën cï dït nɔŋ run ke 15 lɔ tueŋ, anyic ke looi, ana woi yen ka cï lë bï la looi cï të cïn ë tiëŋ thïn. But anɔŋ kakë ayï mïthkuɔ ke woi ke cï mɛnh nɔŋ run ke 2. Ënɔŋ wok kakë akënë ke kuany yiic, ku kakë acï mïthkuɔ acï ke liääm nhïïm, acï baai ala tïŋ ë TV nyin, ku luelkë yen ë të ciɛŋ ë baai thïn, but acïn ë të ciɛŋ ë baai thïn. Ka juëc looi mïthkuɔ kek man aka yï ke tïŋ ë TV nyin, ku ka liu në society yic. Ɛn raan töŋ kɔn ba jam ɛn acï lɔ cieŋ ënɔɔnë, yen kɔc cieŋ yen kɔc ke nhïïm duɔ̈r, ku kɔc cieŋ alɛ̈th dït yic arëët. Cï raan ë ca kɔŋ tïŋ Australia ke cieŋ ya, but ake yuk ke tïŋ ë music yic, ë videos yic. Yöŋ yen wɔ ke looi ya, because ŋet të cïn kɔc cɔl aa nyuɔɔth thïn. Mïthkuɔ cän bï raan kë cɔl identity bï të wën ben a belong bï la yök, ke ladhim bï rɔt thöŋ raan thöŋ ënë yen, kë kɔc yïk la thöŋ röt, aa kɔc col tɔ̈ paan ë cɔl America. Ku kɔc ke acï kawaja ke nyuɔ̈th ë TV nyin cän yïk cï aa kɔc piɛth arëët ë pïïr yic. Ayeke nyuɔ̈th aya cän ago kɔc col ago ke wɛl ë dhël kënë, ë looi ke looi, ë ke nɔŋ të looi ë thïn. Kënë acïn mïth juëc ku acï la thïn arëët ë dïïtë, ke ya kɔɔr ba lueel ke wëi raan nɔŋ në mɛnhdu, ku nɔŋ mɛnhkui, ku mɛnh wän muth. Please, dï kɔc ca daai TV arëët, because na yïk daai TV arëët, ke ka lɔ ë pïïr yïk tïŋ lɔ ke copy ku lueel yen të yen kɔc cieŋ thïn, ku yen ke cï mïc la bɛ̈i Manassa. Ënɔŋ kɔc kɔ̈k ɣɔn ë cak ɣɔn koor wɔ ke yïk lueel wɔ ye gangsters, wɛ̈t cɔl gang ë group wun cï rɔt koon ke group cath ëtök, ku ka ye ke looi ë dhaman alë bï ya lui, ë lui ka cï piɛth. Ee kënë acuk bï ya yɔn wɛ̈t cɔl gang, ku ya täc kënë rin, ku ago raan looi cï ke piɛth dɛ, ku yen ke tënë kɔc col caal thïn. Ee kënë Manassa ka cï mïth col acï ke riääu roor arëët ë dïïtë, cän alɔ ku tïŋ röt, ke luel ke yïk gang ayïk yöc cï de piɛth dɛ̈ndɛ, ku kek rac arëët. Kënë one of the thing cï mïthkuɔ cï ke cɔɔl jël arëët ë dïïtë cï ke rac gup. Kërë rou ya däŋ cï mïthkuɔ cï ke riɔ̈ɔ̈k gup arëët ë dïïtë, ka cït movies, movies acï ke looi ke ka yen ke, ka ŋa yeke advertise, cï man yï drug, yï dhaŋ, ku ba kɔc aa nɔ̈k. Yen ke të cïn mɛnh dhuk acï nyuɔɔth thïn aya. Kënë ku liu wun ë meth baai, ke mɛnh kënë yen mɛnh dhuk, ke ka lëbë man cï dɔc piŋ thok. Ye rɔt looi ëdä lëbë guɔ piŋ të koor ë nɔŋ yï run ke 3 ke tënë run ke 4, 5. Na le run ke 10 le ke döt alë ka lɔ ke luel cie amoc. Ana le tik këdë ka cï lëbë dɔc bɛ piŋ thok, wa cï bɛ̈ɛ̈r thok. Kënë ruɔ̈n kä ayek cɔl critical age, ayek cɔl crazy age nɔŋ teenagers. Mɛnh wën ë mɛnh thiin koor, piɛth rac jɔr. Ye nya ke nya tën abënë hormones ka bï röt geer, ku guööt abï rɔt geer, kɔɔr bï ya tik. Kakë bɛ̈n aa ka mïth ayï ke cï cɔl piŋ röt kenë kɔc. Kakë aa ka cï wɔ yiɛ̈n kë cɔl rehab në nɔm në mïthkuɔ. Ku yöŋ ë rɔt looi ɛn nɔŋ kawaja baai tënë, aye cu piööc arëët, ake cï wäär paan naan ë Muɔnyjäŋ. Meth aye piööc ë raan ëbɛ̈n, ku ke yï kɔcken yï ke piööc arëët. Kënë akën ku bɛ bï ya looi ya. Yöŋ cïn wɔ ye looi ya. Wɔ cï këriëëc ëbɛ̈n acu buk pɛ̈l ku kawaja cin, ku luel kawaja ë jur cï piööc, alë mïthkuɔ nyiɛɛi piööc. Ku kawaja, alë ba lɛ̈k wek akuc mïthkuɔ piööc alë, ŋek ba lɛ̈k wek. Man ë kɔc col acie kë lɛ lip, ee kë të wun thɛɛr atɔ̈ arëët, ku ka ban jam thïn, nɔŋ ajuëc ban ke jam thïn. Kënë yen ke töŋ ë këdït cï rɔt wuɔ̈c arëët ënɔŋ wook, wɔ ye mïthkuɔ ayuk agɔ̈k aköl ku wëër. Ee töŋ kë cï rɔt wuɔ̈c arëët, so kënë themkuɔ arëët kɔckuɔ, buku puɔ̈l, buku mïthkuɔ cï ɣaau ë juöör cin, ku buku mukhulia, buku löm. Këdït yen ë ke ca tïŋ ku ë raan cï raan töŋ kɔc ë daai baai tënë, yen kawaja yen acï wɔ maan, ku ka cïn ke wɔ maan ajuëc. Ku jia thiɛth anɔŋ thiɛth aloi rɔt, ku ka nɔŋ ka cam kënë wakɔ̈ɔ̈th. Mïcïla yen kakuɔ col ke cuai kek arëët yen wek ke piŋ ë TV nyin, ku jia tɔ̈ wën wek ke lɔ thïn ëbɛ̈n, anɔŋ cök wëu. Anɔŋ cök wëu. Na tïŋ wëu ye ke looi man, aka anɔŋ wëu juëc arëët yï ke looi. So, cï man na cï mïcïla cï lueel arëët dïïtë, ke ka akuma wëu bɛ̈ɛ̈i bei. Ku wëu kakë acie raan ëbɛ̈n ala yiɛ̈n keek, aa kɔc cï röt juiir. Anɔŋ organization cï röt juiir, ku kɔc kakë ka wëu yök nɔŋ akuma. Ënɔŋ kɔc kuɔ ye däŋ, anɔŋ kɔc kuɔn cï bɛ̈n ke bäny kuɔn ke we ŋɔ̈ɔ̈r. Ku bäny kakë, either ye bäny kuɔn ke Sudanese, ye kawajat, ye bäny ke African kɔ̈kë, acï yök ke të wën ye raan leadership de la nyuɔɔth, ë dïŋ raan ë bäny anɔŋ ka looi ke agël macakëlat ë community de. Kënë acïn ë ala jam ke cï kɔc dïïr kuɔ, or kɔc kuɔn tɔ̈ ke maŋɔ̈ɔ̈r kuɔ, a wala ɣaac ror ye däŋ cän ë gɔn ke raan la cuai ke raan ë bäny piɛth arëët dïïtë. Kënë ë töŋ kë rïïr cï rɔt looi arëët dïïtë. Në kë cɔl kakuɔn cï röt wuɔ̈c yiic, or kakuɔn riääk röt paan Australia. Yen ye däŋ thiëc yen ye däŋ anɔŋ kɔc nɔŋ, ayïk nɔŋ yïk yöth thïn. Cï man acï kɔc mai baai tënë ke tajir nɔŋ keek. Raan tɔ̈ ke cï mar ke cï mai ke cï 188,000 a year. Ë wën gäk arëët. So system, këde prison system, ë la ënɛŋ benefit kaman. Kɔc ke court ala nɛŋ benefit because yen ke kɔc mai kakë, bï la, bï lɛɛr sijin ke ka ye kɔn lɛɛr court. So, ë luɔi nɔŋ court, ë luɔi nɔŋ lawyers, ku ke luɔi nɔŋ police. Ku kɔc ye cɔl kɔc ŋɔ̈ŋ, ke ka kɔc ye ke dɔc use arëët, ake cï paan ë kawaja tënë ku lak tïŋ, ë la yen ë police dɔc la diäp diäp thïn ëbɛ̈n, ë tër wën ë kɔc ŋɔ̈ŋ. Kɔc ŋɔ̈ŋ anɔŋ wën yen ke kuɔ̈r thïn ëbɛ̈n. Cï man na lɔr man ë la cïn man yï Toorak, yï St Kilda, wën wën ya wën very expensive kakë, acie raan ŋɔ̈ŋ ke tɔ̈ thïn, aa ke kɔc wën ke kɔc cï kuɛth. Kɔc cï kuɛth ku cï ke tïŋ kɔc ŋɔ̈ŋ ke ka tɔ̈ ke lɔ̈m, ke kɔc ŋɔ̈ŋ ayeke cuɔu ror, ke ka yen macakëlat ke dɔc dïr, ke ka yï cien ke cɔl ciɛɛŋ piɛth acie tɔ̈ nɔŋ keek. Ke ka dɔc ya wou looi, ke ka dɔc yï la kual, because ke ka ŋɔ̈ŋ. But ke kɔc cï kuɛth kënë ke ka döŋ ë ɣɔn wën aa piny ayï ke cɔl dhip. Cän ago kɔc ago ke cou, kɔc wën tɔ̈ ke ŋɔ̈ŋ kënë, ë dhël yï ke looi kënë ke kɔc ke, kɔc ë piööc. Këde yen ke tɔ̈ kënë cök ë yadäŋ, kë näk wɔɔk arëët ë dït ë kɔckuɔ. Akuma ke piny nɔm ëbɛ̈n, anɛŋ relationship, anɛŋ alakat. Wɔɔk wɔ cïn alakat kën akuma paan Australia. Akuma da, acïn kë cɔl embassy tɔ̈ baai tënë. Acïn tajir loi rot cän embassy kë cɔl bï relationship kam yï akuma ke akuma, kam yï country ke country, ee kë cɔl trade relationship. Nɛŋ ka yï country ke yök nɔŋ country, ku yök country yök nɛŋ ka yök ke, ee kɔc cɔl riëëu keek. Ënɔŋ jur cɔl Indian tɔ̈ baai tënë ke kek aa riëëu ke arëët dït, yök yen ke riëëu. Because akuma India kën akuma Australia loi tajir. Ku na nɔŋ kë yöŋ bï kɔc paan cɔl Indian bï ke yɔŋ baai tënë Manasa ke akuma India ayu Malcolm Turnbull. Ë cï rɔt loi kë luaar cïn këde cïn raanden cïn nɔ̈k riëëc, ë kë luaar Queensland. Raan ë kë luaar cï biööc jaath kënë. Bɛ̈ny Prime Minister cï bï yup cï Malcolm Turnbull bï yup bɛ̈ny ë paanë. Acï këriëëc ëbɛ̈n acï bï cɔl lui speed up cän riäk ciɛɛŋ, ku ka riäk relationship. International student atɔ̈ ke tajir baai tënë arëët ku kɔc juëc keek arëët ya juëc Indian student keek. So kënë ayï ke tïŋ kënë ku looi ɛn yakë ku bï ciɛɛŋ bï rai, ke ka riäk relationship. Kënë ayen kɔc riëëu. Ënɔŋ wɔ panda në Junub Sudan nɔŋ wɔ cïn kɔ̈k kuɔn ëbɛ̈n ke international student, because panda ë taban ë ke nɛ̈k wɔ rɔt cuk kuɔc looi kënë. Wɔ cïn ënë ka kuɔn yekë la yöök nɔŋ wuɔk ben ke wɔ bï ya nhiaar tënë cän yen dek wɔ ye very good asset in Australian community. But now we are useless. Kakë ka wɔ cɔl man ka töŋ ke töŋ ca de ke ɣɛn atök ënë cie de na nɔŋ raan na ca kuɔc deet ken ka, but ë të töŋdiɛn ca tïŋ. Den cï rɔt looi adäŋ na wɔ cïn wɔ man adäŋ wɔ giving wɔ dhith mïth juëc. Ku nɔŋ kawaja tënë kë cɔl dhïn ë mïth juëc, ë cie kë kɔɔrkë. Ku yen kënë anɔŋ document ë cɔl National Security Studies for Memorandum 200, ë gät ë 1974, ë lui commission raan ɣɔn ë cɔl Henry Kissinger, ë tɔ̈ ke United States Secretary of State. Yen ë ke lui commission, ku kë lui commission ë population control. Can anɔŋ, they were worried that yen juëc bɛ̈n kɔc juëc piny nɔm, Aye security America ye rac. Yïk rac ëdë ye luel ku luel ka bï baai cɔl thiäŋ paanden abï nɛŋ kɔc juëc bï lɔ thïn. Ayïk yöth that ka cam ka bï kɔc dak. Ë rɔt looi cï ke ke kɔc cäm ë piny nɔm. Ee kënë acïn ke bɛ̈n kënë ka cït man yïk ke cɔl family planning, wek kɔc bï raan bï tik kɔ̈k awum, or bï tik bï ya wum bï cie dhith ë dhaman koor kënë. Acï bɛ̈n nhial ke ke cɔl thukul, cï man aa nyan cï gät thukul ke ka cie yï bï dhith yen ye ta. Ë bï career de bï kuany cök aye ta. Acï bï bɛ̈n nhial kënë ka juëc arëk acïn yï kë cɔl yï tuany tuany kɔ̈k aa ke bï bɛ̈ɛ̈i yï HIV AIDS. Can ago kɔc aa nɔ̈k in a massive scale. Cï man kɔc juëc aa thou man asa. So, ka ke document kënë document ku yen ka looi kawaja man asa. So, kë wok wɔ ya against that, kë wɔ ye Sudanese pan Australia, Western world ëbɛ̈n. Wɔ dhith arëët, kawaja cï kɔɔr ke cït kënë. Because yen aye luel akɔk ku dhith ka lɛ̈k ke juëc arëët dït ke ka bï ya mujrimin, because acïn ke yïk lɔ, acïn nhïïm loi loi. Ba ye tënë ku ba dhith ke dhith ëbɛ̈n aye tääu ke budget. Ba nɛŋ mɛnhdu yeŋö bï cam, yeŋö bï ya kueen, yeŋö bï cieŋ ka ye kɔɔr ëbɛ̈n aa juëc arëët ŋa yï tïŋ kënë rɔt kɔɔr jö. Because aye tïŋ meth alë bï la kɔ̈th ku juëc arëët lɔ bï cieŋ wën mɛi jö. Ë kakë, ë töŋ ke cïn ke wɔ man, one of the example ë nïn wäär kakë. Anɔŋ raan de cï lɔ mathecua ke cïn ë tiɛŋ de dhith. Ke yen acï dhith, Ku ka yen anɔŋ appointment kɔ̈k ke kɔɔr ke yen ka mathecua cï piɔ̈u riääk cän cï bɛ dhith. So, kënë acïn ë bï kɔɔr bï dɔm thok ë dhël cïn ŋɛ̈t ë dhël wën cï kɔɔr, ben ë la tääc ariɛr. Ë de cï mïcïla bï la bɛ̈i baŋ ë mathecua, mathecua man asa report ëbɛ̈n ë yen akuma dït, ku yen akuma dït ke löŋ la geer. Ke ɣɛɛk wäär yak piŋ ke jam yï wën ë cɔl këde röt, raan ë cɔl Peter Dutton, aa kek akë. So wɔ kaka one of the thing, ama jam ka buk ke looi, but kaka kaka ya tïŋ. De yen wɔ cuai arëët ë news, arëët ë dït yen wɔ col wɔ cuai ke macakilat, ku acie cï ke juëc arëët aliu. Aya luɔi research wär ku Australia la yök ë tɔ̈ nhial, lɔ këden cɔl Middle Eastern, ku lɔ Islanders, këden ya New Zealanders, ku wɔ ka tɔ̈ akër. So ka ku aliu ayï la. But ke yen ke cuai arëët ë dït, bɛ̈n bï wɔ ba ë tënë cï kɔɔr ë kɔ̈k ë paanë. Ee UN, yen ke cɔk kɔc bɔ̈, because UN anɔŋ löŋ cï Australian cï thaany kënë UN. Ee löŋ kënë, ee kënë ke cɔk wɔ bɔ̈ baai ëtënë, cɔk refugee convention. So kënë ke cï ŋɔ̈t after 1945, cï raan cɔl Ben Chifley. Acï bï tïŋ ke population ë paan akuur arëët dïïtë. Ku na cɔk ke bïk tɔ̈ ë täändɛn ɣɔn kënë, ke yï tajirken acï lɔ piɛth. Dumken acïn raan loi keek, ku jiënyden ee kuur, cän bï ke economy bï riɛr, ku bï army bï dhiitic ke ka kɔɔr migrant. Kënë acïn ke bï lueel ke wɔ bï kɔc abuk ke jɔt kɔ̈u ɣɔn ke cï tɔŋ ke riɔ̈ɔ̈k paan ë Eastern Europe. Ŋa cïn ka juëc ëbɛ̈n, kɔc ke bɔ̈ ke kawaja rac ke cïn ë kɔckuɔ. They were not thinking there nɔŋ kɔckuɔn bï bɛ̈n. Kɔc col ke tɔ̈ baai të cï ke looi ëdë, aa ke yɔŋ. So there has been a war against the black people, nɔŋ kɔc ke, nɔŋ kɔc ɣer. Yaŋ kɔc col ë ke lɛn ë tɔ̈ wun thɛɛr. So now ɣɔn ala UN le lɔ ke ka cïn të le bɛ̈n kek rɛɛc. Ku jiɛɛr rac ëdë, wɔ bï ya pol ë basketball cï man cïn wɔ ye tïŋ man asa kërë American ë kërë kɔc col. Wɔ bï ya bï lui dumic loi loi cï raan ke bɛ looi cän machine acï ya tïŋ ë business dït. Now man je wɔ jam machine da däŋ acï kë riëc man jɔt, so wɔ cïn luɔi kɔrku. Wɔ kën bä bï ya lui loi loi ke yök kɔɔr. Kënë ka cï ya mïcïla nɔŋ wuɔk. So kënë amɛɛn ë wuɔk ku kek cï cɔl bï migration bï luel ayen, kɔckun cä ke bɛ̈i yïn akuma, anɔŋ kë riäkkë. Na kaarkë bä ke ya piŋ apiɛth wek kɔc ke we ye piŋ nɔŋ raan cɔl Neil Mitchell, nɔŋ këde cɔl 3MW radio den, ku bä ya piŋ apiɛth yïn bï ke cɔl real kawaja rap ake piŋ thïn. Nɔŋ raan de cɔl Andrew Bolt, nɔŋ këde cɔl channel këde Sky News. Bï program ken yïk apiŋ, yïn bï piŋ ka yï kawajat ke lueel. Alë bï bɛ̈n ke raan piɛth ëtɛ̈ɛ̈n, liberal, yes, liberal kawaja, liberal white person. Ee kë bɛ̈n ke jɛ lec looi lë, bï looi cï ke nhiaar yïn, what can I do for you? Information ajɔr ke, ku raan kënë ke rac ke wär raan cït man ë kɔc cït yï Pauline Hanson. Kɔc wën ë raan ke jam ku lueel ëmɛn yïn kɔc ka acie bɛ̈ɛ̈r, because ayï ke nyic raan kënë acï man yïn. But kɔc wën bɛ̈n ke bï röt looi pol pol, ku ka le ke lueel alë yï kɔ̈u cïn arac arëët. Kɔc ke ka kɔɔr rac arëët ben wɔ ke wɔ nyïn tääu piny. So mickila ka ë migration bï thiëëk thok, bï kɔc kɔ̈k cï bɛ bɛ̈i, ee kënë ke yen ë cuai arëët ë dïïtë. One of the problem kënë. Kë ya kɔɔr ba lueel pälku gäm mïthkuɔ, buk mïthkuɔ cï gɔ̈k, but tëëku wɔ nyïn piny, because jöŋdu, ku nɔŋ kë le wuɔ̈c ka cie jö, acie jö ë la gɔ̈k ë raan ë yen. So na yöku mïthkuɔ la gɔ̈k, ku wɔ cï raan gäk jö, ku pɛ̈l raan cï jö piööc. So raan cï jö piööc ke ye gɔ̈k. So acie mïthkuɔ ke cïn, amïthkuɔ ake riɔ̈ɔ̈k, ake destroy thukul yic mentally, physically and mentally. Ɛn ɣɔn ɛn ë yök aba la pol ë basketball, yen ë mathawa diɛ̈, because ŋet ë cïn mïthkuɔ liëŋ nhïïm thïn man, kërë kɔc col. Mïthkuɔ man asa yek la nyuɔ̈th yï ka ke kɔc col, yï man ë TV yen wɔ ke woi. Acï raan cɔl Akon acï lëu wäär nɔŋ këden cɔl African Youth Forum den cïn jam thïn wäär. Acï lëu ku lueel yen kɔc col, ayek nyuɔɔth ke kɔc cï kuɛth arëët ë dïïtë, nyuɔɔth ke cieŋ ala dït very expensive, ager araba dït very expensive. Ba na lɔ këde la cöu le thök, ala film le thök, ka la lɔ tïŋ la cöt yï Uber, ala cöt taxi cï nɔm ke kɛ̈r ɛn ku acï nɔm yï wëu. But wën ë nyuɔɔth ke raan cï kuɛth arëët, ee kënë cuk kɔɔr ben ë kɔc col bï ke geer nhïïm, bï rɔt tïŋ en ke pïïr ë kɔc col kënë. Ayï raan de tök ë raan ŋö lueel, amï cïn raan tïŋ, tar wën acïn ë tän tën ë real life. So kë ya kɔɔr ba lueel ë kë, wok pälku ke gɛ̈k ëbën, wɔ cï ke kuöc piööc, wɔ cï ke piööth nhïïm, wɔ cï bɛ̈n paan pei, ku löm ku muk thuöl aya. Ŋe ban jam, jam ka buk ke looi. Yen aca löŋ luɛl yen bänykuɔ anɔŋ cin thïn arëët, because bänykuɔ ayï ke yöö të wën bï raan platform de la löm, raan kënë bɛ̈ny röt arëët. Cï man kɔɔr kuɔn ë ke luaar yïn ke kɔɔr uniform, aca gäk ake cï nyɛɛi tak, but acï ke kuöc tak. Because the more bïn uniform la tääu yï kɔ̈u, yïn cï rɔt la nyuɔɔth ë ri kënë, wek acie ya micila. Ma cak la lɔ röt baai tën acie ka kuɔk ëpɛ̈i, aka cï raan ëbɛ̈n yöö bɛ̈n. But na lɔ ke gäm rɔt, ke yïn cï rɔt la gäm ke cie yiic. So yen ë kënë anɔŋ cök racism ke cɔl tiɛɛl lɔ man ë kɔc cɔl atɔ̈ ë cök, ku kënë akën ku bɛ deet, ku lɔ ku kat ku luel ku kony ku community de, but ë cuk kony wɔ riääk community de rin. The more ben wɔ röt ala gäm, an cï luɔ̈n kɔc Salvation Army ë city, ku ka cak tïŋ thïn wakɔ̈u, yï raan ba la cath ba la daai, ë cie ladhim ba la lui wën ë kek yï lë ba la cath ë tök ë kɔɔr ë dhaman ë yïn ë kɔ̈u tom cieŋ ku lɔr city ba la cath wakɔ̈u bas. Yï mi ka juëc aba ke tïŋ. Ye ka macakël agɛ̈k col ke lë röt, but ka ka cie news ë looi, because luel aka rac, ke ka news cɔl piŋ arëët, ke ka ye ke piŋ arëët, ku ka piɛth acïn raan ke piŋ. So ka wac ayï kör ka rɛɛc cï rɛ̈k ke bï ke ya piŋ, kë thiin bï rɔt thiaak kënë dɛ̈l, ë dɛ̈l ke buk looi, can agoku ciɛɛŋda, agoku cɔk piny kënë kɔc ke paan, ku bï wɔ nhiaar ayadäŋ, wɔ nɔŋ ka juëc kör buk looi. Ë ka cï rɛ̈k ke can ka cï wɔ cɔk man ke arëët ë dïïtë, wɔ cïn kë loi ku wɔ kuaŋ kuaŋ ke wɔ luel ke kuɛc ke röt, ku paan të wɔ thïn kënë, akë cï wäär paan an ë Muɔnyjäŋ ku paan ë Junub Thudan, ba rɔt looi kïn raan ye, ku cïn raan ye nhiaar, cïn raan ŋɔ̈ŋ nhiaar, raan ë nhiaar raan ril, yen ka ye nhiaar gup. So kë kaar ba luel ë kë, ka kɔɔr buk looi ë kë, akɔɔr buk liep ë tajirin kuɔ. Ku tajir kënë acie tajir buk ya la lieu, bac akɔɔr buk ya la lieu, ku yuk ka kuɔ la ɣɔɔc, cï man anɔŋ thuŋdan tɔ̈. Ku nɔŋ ka kuɔn ye ke ɣaac cïn wei kɔɔr ba la ɣööc cïn dï bï la ɣööc tëde pei, la ɣɔɔc nɔŋ raandunë. Raan ku cï riɛr miäk, ke ka bï dɛ bɛ la looi, ku ŋiɛc cökdu ya dëŋ lɔ ku liepdä. Kë cï ya micila nɔŋ wɔ wɔ käŋ lɔ ku tum ke thäär. Na ca këdiën lieu të wal ka luel ë lɔ këdu lieu. Cï man anɔŋ kɔc ëbɛ̈n wär ke ket go jɔr thïn ëbɛ̈n raan ëbɛ̈n. Ye lɔ tajir cica go jɔr thïn. Duku käŋ cɔu nhïïm kɔɔrkuɔ, kënë ka ben wɔ kɔc lɛ̈k, ben wɔ röt lëu baai tën, na kɔɔr buk röt lëu, ku ye ŋɛk ë päl cɔl loi kënë, ku bɛ röt dɛ la looi, loi ku tajirin ku wɔ cïn mïthkuɔn ye ke cam thuk man asa, ku ke one of the thing cän kawaja or jur kɔ̈k, a kɔɔr bï wɔ bï nyic, ku ke wɔ nyiɛɛt wek piŋ ka yak ke looi, ka piɛth, acie ka rac, wɔ ye ke la piŋ man ka rac. So na yuk nɛŋ ka kuɔn yuk thal, ke ka ka yen kɔk ke buk cam, wow, it's so good. Italian ba lɛ̈k wek ake man ke baai tën, Italian ake man ke baai tën. Ka cïn ke bï riëëu ɣɔn ë ɣɔn cïn ke bɛ̈n nhial ke yï mïth cït yï pizza. Gokë nhiaar. Ethiopian acïn raan nhiaar ke baai tënë. Wäär cï ke bɛ̈n nhial ke ya injera kake kua, kake tradition ken. Wow, so yum. A nhiaar ke ke man asa ku ke ake riëëu because a kɔc nyïïr looi. Lui ku röt ŋe ba lɛ̈k wek. Ku ka cï rɔt ke ka ke wɔ cɔl riëëu ke baai tënë. Na cï nɛŋ tajidun cä looi adäŋ, yuk kawaja, yuk invited ku jur kɔ̈k yuk ke bɛ̈i në ka piɛth yic. Acie ka la rur rur. Na luel ku buk baai cɔp piny, ka cie ka buk röt ala lɛ̈k ka rac ke buk ala sell out. Ke wɔ cï la tueŋ. We will never go anywhere. Yïn bï riëëu, yïn bï dhɔl, acïn raan bï la riëëu, yïn raan ka rɛɛc ku la luel. Kɔɔr ku loi loi kuɔ. A lot of loi loi man ake establish nɔŋ wɔɔk, ke yï kawajat ke loi or jur kɔ̈k. It doesn't make any sense. Bï raan wën cïn any relationship, cïn connection kënë yïn, aluel bï käŋ bï luɔ̈i yïn. What do they know about you? They know nothing. And this is a problem because aɣer guɔ̈p yen ke micila da. Wɔ ë ladhim bï ya raan ɣer guɔ̈p, nyiɛɛi ku kënë wɔ nhïïm. A part of colonization. Cïn kë kuny wɔ. Lömku kë cɔl buk mïthkuɔ piööc cieŋ, cieŋ kuɔn yen wɔ ke cieŋ, ku jɔ röt ya däŋ buk röt piööc, because kë cɔl nɔm mɛnh raan aye piööc adhiɔp en. Ku na kën nɔm ba ya train, ba ya train tawal ke nɔm amär. Ë bäär, ë kɔc anhïïm bäth ke cï piööc, ke ca nyic. Acie ka yï piŋ cï ke la kueen ë thukul yic keke. Ku kën bɛ lui. Ku after run ke diäk tawal ka cï ɣer wei. Ben ku lɔ kör luɔi dhadu ku luel ye warɛgakdun ka la luel akɔŋ bɛ dhuk ba training bɛ la looi. Aɣet cï tëde looi looi man asa nɔŋ a lot of refreshment yeke looi training. Can agon ke skill dun wun thɛɛr bï back up. Ba na luel ye këdun an ca jɔr ë thukul yen bïn jäl la lui ka cï raan gam yïn ë yen because nɔm ee ke määr. So yen yuku röt piööcë ka thɛɛr kuɔ buk ke ŋätë ku du ke löm ke kärac yuku löm ke kapiɛth. The more ben wɔ ke ya gam ke kapiɛth ku yïk ya proud of keek. Ke wɔ cɔl nhiaar röt, ku na wek cïn röt nhiaar tawal, ke yïn raan ënɔŋ mïckëla. Wek kë lui wɔ suffer ëman ke cɔl self hatred. Raan ëbɛ̈n en maar rot. We are hating ourselves. And how long we gonna do that? Mïckëla ya däŋ kaman wɔ kɔɔr buk ka kuɔ ya solve ka pɛ̈i, pälku police, duku police cɔl. Anɔŋ lɔ̈ɔ̈r ya organize man asa. Ye kam tɔŋ cï rɔ̈m, rɔ̈m ke cï kuec gäk arëët dït, ku acïn kööl tënë can police kɔŋ yöök la cɔl. Yöŋ can ë cɔl acie lan kuöc, an mäth ënë kɔc juëc ku ka nyic ɛn. But the reason is, the more bï raan pei la cɔl raan cïn kë nyiic kakuɔn yic, the more bïn wëu röt ɣaac röör. Kakuɔn ëbɛ̈n ayek bï la löm ke cïn paan cïn kɔc rɔ̈m thïn, but ayek lëu baŋ thïn. Ayuk ke thöl, anɔŋ të cïn wɔ ke luɔi thïn, aa col ke räm ku ka yuk ke lɔ cïn kööl nyin wɔ puɔth. Lömku këden cɔl conflict resolution, any association, any organization yuku looi ëbɛ̈n, ye kɔmi, ye ŋö. Them akëdï kanitha, bï nɛŋ kɔc ë kɔc dɔ̈ɔ̈r. Na nɔŋ mïckëla cï rɔt looi ke kɔc ka bï kɔc aa dɔ̈ɔ̈r. Pälku buk ya la kɔɔr jur kɔ̈k ke kawaja. Acïn kë bï kawaja bï lɛ̈k we. Acït man na lɛɛr ɛn ba lɛɛr paandu, ku ba la juëër kakë paandu, ku luel an cï nɛŋ mïckëla wɔ tiëŋ nyuku mïth cë. Adek acïn kë la looi. Yöŋ de kë la looi paandu acïn kë nyiɛc. Ee wek aba ke judge, ku la ŋäth dhaar ka nɔm mïckëla wɔ ba ke la dhɔ̈l. Because macakilat kuɔn aba ke la lɛ̈k, ku anɔŋ nɔm ka cï wun thɛɛr. So du ka kuɔ la cöl ë kɔ̈k kɔ̈k ka cïn kë nyic, ka cïn kë nyic ke ka kuɔ yic. So ë luel akakë paan ë kuc paan ë keek, ë kakë aben ke wɔ riëëu. Na nɔŋ tïn wɔ ke kuɔ nyiɛc control, wɔ bï ke riëëu. Ŋek ba lɛ̈k we. One of the things yen wɔ dhɔ̈l ba ëtënë ke cɔl welfare. Wëu ke Centrelink yuku cam kaka, ayeke biöök ke ka kɔn yɔp. Ku kaka ajuëc wɔ ke thïn arëët dït ke cï kɔɔr ril. Please kɔɔr ku na nɔŋ të ben wɔ röt kɔɔr loi loi thïn, ke them ku arëët dït ŋek bï wɔ cɔl riëëu kek wɔ. Once ku cuku jï liu, cuku liu thïn, ke wɔ bï ke riëëu. Ɣɔn ë 2007, aŋö looi ɣɔn cïn kɔc aa jam mïth kuak ke col ke cɔl ke ke cït ke wäär ke dhiac ke loi ke cie kööl acie ke ben rap gɔl ë kööl. Aa kɔc bï tuɔɔc ku ɣɔn kënë ake cï mɛnh ë Nuɛɛr acï ke nɔ̈k. Ku ka ka juëc looi ke kawajat. Aa ke ke kɔ̈l loony ke police, yï ke kɔ̈l loony uniform ken, ku lek bï mïth ku tɛ̈u ke në ya normal uniform, yï tɛ̈u ë normal clothes, ku lek mïth lek attack. Ɣɔn ku bï na cï mïth tïŋ tɔŋ cï rɔ̈m ke kol ken police kɔ̈k abɔ̈ ka tɔ̈ nɔm ka tɔ̈ riëëc. Ku yöt ke thïn tawal ku bɔ̈ ku yö wɛ̈t ke ke dɔm ke ku mac ke ku yɔr ke nyïn. Can bï macakël bï la dramatize. Yen ke ke ye looi aɣet cï man ba lɛ̈k wek paande wɔ thïn ë paande paan South. Mac cï man ë many yen kɔc nyɔu kënë. Aye cuny, ë kɔc wën ë ke thɔ̈ɔ̈r kënë mac kënë ayï ke cuny. Because na cï ke mac ë cuny dhadu, ke ka cïn nɔm ka cï nhïïm luɔi. The same thing. Ë nɔŋ kɔc ke nɔŋ këden cɔl graffiti yen käŋ thuɔ̈ɔ̈r kɔ̈th kënë. Anɔŋ wën yen ke ɣɔc thïn can bï këden këde graffiti ke bï remove, bï nyaai yiŋden cï thuɔ̈ɔ̈r këde kɔ̈u. Anɔŋ ke yen ë bï waak. Ee kënë, kɔc ke ye ɣaac kënë, kek aa la bɛ̈n kënë graffiti can ago këde thuɔ̈ɔ̈r kɔ̈u, go ka kel aɣɔc. Tajir. Kawaja cie jur ca tïŋ. So the same thing nɔŋ police, they were using the same tactic. Can bï ke mïth kuɔ bï ke lɛɛr ë cäär, bï ke la löm ke kɔc rac, aa kɔc rɔ̈m, aa kɔc violent. Ku ka ke lui ke provokes. Ë nɔŋ kawaja ke cï mastered by it, na cä guɔ tïŋ nɔŋ kura na daai ke kura kɔc aa ke tïŋ ë röt gur. Acie tɔŋ ye kɔɔr bï rɔ̈m. Ee kë cɔl, ee këde ee cɔl ŋö, distract your opponents. You know, ba raan ba attack. Kë raan kënë abï ya focusing kënë yïn. Ku acï we ya focusing kënë game. Ka cï we bï ka lak tiam. So we raan distracted. Ee distraction ke yï ke looi kënë. Ku kënë na yï raan kën game den ŋäde kën nyic, kën thok yïn dɔ yuik. So can buk kawaja tiam, we need to play the same game ye play. Na jiɛɛm ke jam yen ye, na luel ja röm ke yen ke je tïŋ ye tënɔ bï na tiam thïn. Paan pe yen kɔc yɔŋ kɔ̈k kuɔ, cï tɔ̈ raan wɔ de luel diɛɛr ku ke ke nyic wun thɛɛr. So tɛ̈ɛ̈u röt piny buk nɛŋ ciɛɛŋ ba ëtënë, wɔ cï dɔ jäl, tɔ̈ në kɔ̈k nhïïm wɔ bï jäl, wɔ bï jäl. Kɔc kuɔ, arëër cï riɛl rac, cök cï rɔt jɔr ka cie ke ca tïŋ. Cie yï dɔ yï wɔ cie dɔ jäl ëbɛ̈n ë dhoot tök. So kënë akɔɔr wën wɔ nyin tääu piny arëët ë dïïtë. Ye dɛ̈ŋ wɔ kɔɔr buk jam kënë akumada, bï nɛŋ të bï nɛŋ embassy bï ca ba ëtënë, ku bï nɛŋ trade relationship bï nɛŋ akuɔn yeke ɣaac. Ɣɛn cï jam wäär raan töŋ tɔ̈ ke nɔŋ biën thuŋ, ke nɔŋ thuŋden tɔ̈ yen ka ke ɣaac thïn. Ca lɛ̈k luɛl acan bï yï thɔ̈u bï ke ya bɛ̈i, yï guär jaac ku jiɛɛk athii kɔ̈k ke paanda, yuk nhiɛɛr kɔ̈k kuɔ ke yï kɔ̈k kuɔ ke ɣɔɔc ëtënë. Akɔɔr bä ke raan tɔ̈ ke MP, member of parliament, bä ke approach ku lakï juëër ke macakilat kun, wɔ tajirin ëtënë, ku ka yuk kɔɔr ka yï customers kɔ̈k ke nhiaar bï ke yök. But yen ayek pïïr në mathar, ë luel ka piny bï wok. Jam ke kën keek. Ku bɛ̈i ke proposal ya dɛ̈ŋ kaman bä ke wën idea, so na luel ke yen nyïn ken ke bï löny piny. Ke luel ke wɔ bï raan bï ke ya ɣɔɔc abuk ya yen incentive. Wan ku cï ke ɣɔɔc tawal ke lek dhuöc cien ku buk yïn $50 buk yen wën de cien. Ke ka bï raan ke ya la dhuöc cien. Which mean ke ka cï bï ya la löny piny bï ke piny la wok yen të yen kɔc diɛɛr ku bä ke bï cuny. Yen en problem. Ye dɛ̈ŋ nɔŋ thou nɔŋ wɔ guar ja yuk ye bɛ cam ye dɛ̈ŋ kaman. So come up with a strategy. Ben wek ka ke ben wek ke bɛ̈i. Na nɔŋ relationship kam yï Junub Sudan kene Australia, ke ka ka very easy bï ke bɛ̈i. But because there's nothing like that, that's where the problem come. So we need to bu nɛŋ a strong relationship kene kɔ̈k ke panë in order ben wɔ nɛŋ cieŋ piɛth buk yök baai tënë. That's the only problem way de ben wɔ lëu. Them ku buk ka kuɔ cï la luɛɛl bï, buk ya cï la kum bï, yuku kum baŋ thïn. Because kë ca tïŋ man nɔŋ kɔc juëc kuɔ man ë lec röt ka cï tuɔl, ku ka cï luɔi. Ɛn man acï them nɛŋ kɔc bï lui kënë, ku riëëuden acï riɛɛr riɛɛr rac. Ë ka ke kar bä highlighted kɔc kuɔ. Anɔŋ kë ban jam thïn, a movie ban jam thïn, ku movie kënë acï ka jï loi röt acï ke ja nyïn arëët. Ku ka ban jam thïn, ku wɔ ba looi ke video cït kënë, ku ka ba tääu ba yen week. Yɛn wɔ cï riɛɛr. Ë ca them ku lɔ bä lueel ke nɔŋ cɔl African Youth Forum, the idea was bï kɔc aa bɛ̈n, bï kɔc bï jam cï man kɔc jɛ, man jam man. Acie bï ke record video, I don't like the bï kërëëc bï la tääu online, because online sometimes acie good. Because nɔŋ ka lë bä ke lueel ke cï piɛth bä ke la lueel bï, because ayek la piŋ kɔ̈k kɔ̈k. But because youth acï riɛɛr, na lueel ke party ka thiäŋ arëët. Na lueel ke kɔ̈k ka thiäŋ arëët, but na ka wun ben ka jam ka ke la tueŋ de baai, no one focus about it. Cïn kë dït cie ruɔ, but aya yök na ca okay atök. Ku nɔŋ raan de nɔŋ mickila, ke ke lueel raan ëbɛ̈n aya dhëŋ raan de. Cïn kööl töŋ lë ban ja successful without your success. I need you to be successful, ke ɛn bï ya successful. But ɛn cak a successful ku yɛn atök, forget it. Kɛn nothing. Ku yen ke ke buk looi. Ca lëu ca kɔŋ lueel ku la lueel adït, ëbɛ̈n ë cath ëtök. Lɛ̈i ëbɛ̈n ë cath ëtök. Maguar acï lë bä yök ë cath kënë mïïr. No way. Akɔn acï lë bä la cath ke, ye cï la yök ë cath kënë agɔɔk. Akɔn ë cath ke akɔn. Agɔɔk ë cath ke agɔɔk. Wɔ ye kɔc col aca lë wɔ lueel ka cï lë wɔ yen bï ca lueel lë wɔ yen kuöc ciɛɛŋ kënë jur kɔ̈k. But bï wɔ nhïïm tääu piny. Kë ca looi ruɔ̈n wäär cï lɔ. Ɛn acï lɔ̈ɔ̈r dan ë wɔ diɛɛr kënë ca looi man ë wɔ diɛɛr ɣööt yic wɔ nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k ye nhiaar bï ke woi. Yöŋ cïn wɔ ye la nyuɔɔth. So aca bï looi wɔ cï bï mat ku loku, goku ya, goku looi apiɛth ku gamku piɔ̈n piɛth arëët. Wɔ cï bï ya la diɛɛr acïn kën wɔ bï ya la diɛɛr thïn, yï kake Indian, yï kake Kawaja ŋö bɛ̈n. Kë looi wɔ ke wɔ ke cï kɔ̈r wɔ, wɔ kunum da kën kɔŋ gɔ̈ɔ̈r rin. But the idea was, wɔ cï ke kuëë piŋ, ku wɔ kɔɔr buk image buk geer. Ë luel African young men ke ka troublemakers, we need to prove him wrong. That's absolutely lie by showing who we are, our true colors. Kë cïn ë adɛŋ can bï taai adɛŋ ca luel ku luɛl ayen, kë cɔl piny nɔm tënë bɛ̈n aye cieŋ, ë kë cɔl nyïï. Kë yök bɛ̈n piny nɔm bɛ̈n ladhim bï nɛn raan nyïï cin. Ku na cïn raan nyïï cin, kë yï lë bï jɛ ba nɛŋ kë yök ënɔ. Everything you get is because of who you know, not what you know. Someone has to know you first before they even know what you know. Networking. So I look at it in a networking, as a networking opportunity. Ben wala dir, we mingle with a lot of people cï bɛ̈n or kɔc cï la yök. We talk to them. Kɔc wun cï la buk dɔ ye easily. Acuk bï looi arëët dït, kën ke mic la nɔŋ kɔc ku wɔ cï bï ya la thök ku luel kɔc wɔ jäl. Instead bï kɔc a hanging around. And I've done that. Ku ke ca looi ke ɣɛn atök, because nɔŋ kë ca yök thïn. Lɔɔr yen ke yɔn course diɛn kuɛn cɔl community development. And I didn't even know that it's part of what I used to do. Cï man lɔɔr kënë, exactly yen ke what a community development is. Aban bɛ jam thïn aköl ë tök kënë, but yen, aca bï yök ke very good a way ben wala yök kënë kɔc kɔ̈k. So, ku anɔŋ kë diɛn ca bï yök thïn career diɛn ɛn cï nɔm riɛr ke ba kueen, acan kɔŋ jam thïn, ku aca bï yök through lɔɔr. Acie a bad thing to do this thing kɔc kuɔ. Mat ku wɔ cin, buk lui tök. Päl ku kën wɔ mïth kuɔ gɔ̈k. Tïŋ ku dhël ben wɔ nɛŋ ciɛɛŋ piɛth kënë keek. Engaging is very important. Ënɔ wɔɔk man asa one of the problem cï wɔ luɔi, wɔ cï nhïïm loi loi. Ku loi loi ka ke cie loi, cie lon yen kɔc la lui yï 2 hours to 6 hours, whatever. Lon ya kɔɔr luel yï full time permanent job. Cï lon wun bï lui, ku bï nɛŋ dhaman ba yï spend wun paandu. Anɔŋ kë cɔl family leave, ënɔŋ en kë cɔl full time permanent job. Ë lë ba, na cï nɛŋ akun ke paandu cï nuan, ke ë lë ba lɔ, ë lë ba tɔ̈ wën ë keek. Na cï mɛnhdu tuany, ke lë ba lɛ̈ɛ̈r në sexual tiŋdu. Ë ka ke bɛ̈n aa tɔ̈ baai tënë paan ë ka, kërë kawaja, ku ka ke yen kɔc ke la gät ë thukul. Another topic kënë, But ë käkkä akɔɔr buk yen dhaman kënë. Na cï weekend abɛ̈n, pälku nonsense gɛk gɛk ëbɛ̈n. But let's spend time with our wife, with our women's and also with our children. Let's stop nonsense when you will puɔl kënë wer acïn ke ye kuɔny kɔc kɔ̈k. Wer acïn ke ye kuɔny kɔc. You know, it's not even increasing anything. Acïn knowledge lɔ yök thïn. Acïn skill lɔ yök. So let's stop wer. Wer apuɔl ë bɛ̈ɛ̈i kuɔ, wɔ apuɔl ë kajuëc. Acie ladhim anɔm nɛŋ baai, ë dëŋ ca nɔm cïn baai, luel mɛth ë ke raan ëbɛ̈n, ë kɔc ëbɛ̈n aa tɔ̈ ke ŋa da ke tɔ̈ ke cieŋ ëtök. So themku buk nɛŋ cieŋ buk looi ëtök. Yuk ka kuɔ yuk ke define yɔŋku yuk looi before kën wɔ la tueŋ kënë keek. Duku ke wɔ nhïïm la yɔ̈r, na cï raan tök aa looi ke ŋɛɛ cɔl looi këde, ku ber ŋɛɛ la ku ciɛk këde, ku mat ke wɔ cin. Pälku tiɛɛl, cïn kë kuny kɔc. Tiɛɛl en ke jɔŋ këriëëc ëbɛ̈n, en ke the jɔŋ rac en kɔc la lɔ̈ŋ kanitha, forget about luel nɔŋ jɔŋ rac. Cïn jɔŋ rac lëu ba ke yök cath cän nɔm kööl tök. Ee tiɛɛl. Akaŋ de piɔ̈u, man de röt, kakë bɛ̈n kakë, ku ka yuk piŋ akɔ̈l wɛ̈ɛ̈r Bible yic. Pälku keek, wɔ bï nyiɛc cil apiɛth. Wɔ cï köök roor. Pälku yï kakë Junub Sudan, luiku ka baai tëna cuc kuc ke looi ke Junub Sudan acuk lëu bï ku dööt kɔ̈k kuɔ. An cï diɛɛr arëët ë dïïtë, ku acie ɣɛn ë nɔŋ micila ëtök, but aya tïŋ ben wɔ lɔ thïn ëbɛ̈n. An cä thok cɔl bäär, ku ka ya yök ë cïn micila. Ba man, ku yïn ba nhiaar ëkööldä. Acä kɔɔr ba cä nhiaar, acä kɔɔr ba nhiaar anyway. Akaar ba nɛŋ yiic, ŋe kaar ba looi. I have to be right, not to be popular. I don't want to be popular, I want to be right. Man ɛn, ku yïn ba nhiaar, ku yïn ba bɛ̈n miɛr, ɛn bï yök awan you were right. Ku ke jam ɛn thïn ëbɛ̈n acïn raan gäm. An tɔ cin thïn ë adäŋ, my responsibility is contributed, këde is needed in this. My contribution is needed. Ŋe ke ba lɛ̈k wek. Pälkë kë cɔl bäk la kɔɔr käk nɔŋ kɔc kɔ̈k. Funding, grants, arɛc rin kuɔ. Ka yuk la gɔ̈r aka embarrassing. We don't need to write all this nonsense. Lɔɔr aca run ke cil 5 years, never had any single coin from anyone. Ë bɛ̈n bɛ jiëu kuɔ yic. If I can do that, we can do it. Pälku ke yen wɔ la gɛi kɔc kɔ̈k, ku luel akënë abï yiël, acïn raan dɛ̈ lëu bï ya bï kuɔny këdäŋ miäk ke cie yïn bï yen. We cak lec, Nhialic kënë wek.